Хәлыбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Лаҵарамза 21 Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара иамшуп. Аԥсны Ахада дидикылеит Чечентәыла анаукақәа ракадемиа аиҳабы Џьамбулаҭ Умаров. Имҩаԥысит Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рырҵаҩцәа злахәыз аусмҩаԥгатә. Иахьа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, 85 шықәса ихыҵуан ашәҟәыҩҩы, апоет, апублицист, арҵаҩы Леуа Леиба. Лаҵарамза 21 Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара иамшуп. Уи иахҟьаны, азеижәтәи ашәышықәса зқьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны, Ҭырқәтәылеи ааигәатәи Мрагылара атәылақәеи рахь ицар акәхеит. Ҳаамҭаз аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа 50 ҳәынҭқарра рҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Кавказтәи аибашьра ианҭаххаз ргәаларшәара амш азы арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿнакааит. Ахәылԥаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит аибашьра иамҭаххаз ргәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи ашьҭахь аҿар абираҟқәа кны Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭаҟнытә мҳаџьырқәа рбаҟахь инеит. Араҟа ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рлахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәларра. Традициала ишаԥу еиԥш, аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан агәаларшәага цәашьы ашьамаҟеи ашәҭқәеи амшын рыхҵарала. Кавказтәи аибашьра иамҭаххаз ирызкны Аҟәа еиҿкааз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа рҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Ахада дидикылеит Чечентәыла анаукақәа ракадемиа аиҳабы Џьамбулаҭ Умаров. Иазгәеиҭеит Аԥсни Чечентәылеи русеицура ахырхарҭа рацәа шамоу. Ари аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иҳәеит Чечентәыла Ахада Рамзан Кадыров Аԥсныҟа ааԥхьара шииҭо. Джамбулат Вахидович, добро пожаловать в Абхазию. А наше взаимодействие с братской Чечнёй носит многоплановый характер. Ваш приезд тому свидетельство. Я очень рад тому обстоятельству, что наши научные круги имеют взаимодействие. Всё это работает на интересы наших народов и на укрепление наших братских связей. Спасибо, уважаемый Аслан Георгиевич. Дело в том, что я в Абхазию езжу аккурат с 1991 года, и это, пожалуй, одно из тех самых сакральных мест, когда я не чувствую себя в гостях, когда я чувствую общность с прекрасным народом Абхазии, многонациональным народом Абхазии, который всегда радушно принимал и сегодня продолжает принимать с особой теплотой делегации из Чеченской Республики. Вот в очередной раз по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова я приехал для того, чтобы, ну, высказать свои какие-то мнения, в том числе в различных научных направлениях, в особенности по поводу налаживания необходимого взаимодействия с местной академией наук, которую возглавляет уважаемый Зураб Джотович Джапуа. Вот, а также, учитывая очень тёплое братское отношение к вам главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова, я чётко понимал, что еду в известном смысле, конечно же, к себе домой. Абхазия была и остаётся в авангарде общественно-политических, в том числе экономических интересов Чеченской Республики, потому что мы прекрасно знаем, что определённые исторические перипетии обязывают нас к братскому отношению, так сказать, не только к братскому народу Абхазии, но и к великому русскому народу, который никогда не оставался безучастным к проблемам, в том числе вашей республики, и в вопросах торгово-экономических отношений, и в вопросах борьбы с международным терроризмом, да, и в вопросах, так сказать, отстояния законных, справедливых прав абхазского народа на свою независимость. Я, пользуясь случаем, хотел бы передать большой привет руководителю республики, человеку, который относительно за короткий период смог изменить очень многое в Чечне, которую мы очень любим. Моё приглашение, будем очень рады, если такая возможность будет, чтобы глава республики посетил Абхазию. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи ахеилак аиҳабы Чингиз Реимбекови иара убас хабарда ибжьаӡыз рызҵаатәқәа рзы аиҿкаара ахаҭарнак Анис Котуи. Жәларбжьаратәи амиссиа ахада иазгәеиҭеит ари аиԥылара иамоу аҵакы, еиҳараӡакгьы хганктәи акоординациатә механизм аилатәара аламҭалазы. Уи амҩаԥгара азгәаҭоуп Сҭампыл лаҵарамза 29 рзы. Иара убас Кавказ иахьаҵанакуа хабарда ибжьаӡыз рызҵаатәқәа рзы аиҿкаара ахаҭарнак Анис Коту аиҳабыра рхада изеиҭалҳәеит аҵыхәтәантәи жәымз рыҩныҵҟа имҩаԥго аусура атәы. Излазгәалҭаз ала, иҟоуп аус зыдулатәу. Александр Анқәаб Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит русуразы, Аԥсны аиҳабыра рганахьала ацхыраара иақәиргәыӷит. Калмыкиа аусура хнаркәшоит изаамҭанытәу Алада Арыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа. Аԥснынтә уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан, адепутатцәа Винори Бебиа, Левон Галустиан, Нарсоу Салаҟаиа, Вахтанг Гәаланӡиа. Аԥсуа депутатцәа аконференциа апрофильтә еилакқәа рыпленартә еилатәарақәа ирылахәын. Алада Урыстәыла апарламенттә ассоциациа аусура активла ахы алархәреи апарламент бжьаратәи еимадарақәа рырӷәӷәареи рзы гәыԥҩык адепутатцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Убас Алада Урыстәыла апарламенттә ассоциациа аҳаҭыртә шәҟәы ланашьан Аԥсны Жәлар Реизара асоциалтә политикеи аџьеи, агәабзиарахьчареи адемографиеи, аветеранцәеи аинвалидцәеи русқәа рзы аилак ахантәаҩы Рашида Аиба. Иахьа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы 85 шықәса ихыҵуан ашәҟәыҩҩы, апоет, апублицист, арҵаҩы Леуа Леиба. Иара дравторуп ажәеинраалақәеи апрозақәеи апублицистикатә усумҭақәеи еидызкыло 12 шәҟәы. Леуа Леиба игәалашәара иазкын иара дахьиз, дахьааӡаз, дахьынхоз Мгәыӡырхәа ақыҭан имҩаԥысыз аиԥылара. Аҭоурых ду змоу Мгәыӡырхәа ақыҭа беиоуп еицырдыруа ауаа рыла. Абраҟа иит аполитикатәи, ауаажәларратәи аусзуҩцәа, арраԥхьагылаҩцәа, акультуреи арҿиареи знапы рылакыз ауааԥсыра рацәаҩны. Убарҭ рыхьӡ аӡыргараз илиршаз рацәоуп Леуа Леиба. Иара асахьаркыратә литература адагьы ахшыҩзышьҭра азиуан ақыҭа ажәытә аҿатә. Шамахамзар дыҟамзар ҟалап Мгәыӡырхәа ақыҭа иалҵыз, зџьабаа ыҟоу аӡәы цәаҳәак ззимкыз. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, еибашьуази, зегьы ирызкны аҩымҭақәа аԥиҵеит. Абри атәы иалацәажәон уи аҽны абраҟа иқәгылоз. Дыҟамзар ҟалап Лев Борис-иԥа Леиба иҩызак, ихәлак, иуак, иҭахык, Мгәыӡырхәа иатәу, ауаажәларратә, аҳәынҭқарратә усзуҩык, жәеинраалак ззимкыцыз аӡәы. Ажәеинраала бзиа избоз уа еизигон, ажәеинраалақәа дирыҩуан, дреигәырӷьон. Иаргьы акык-ҩбак шимаз ҳдыруан, иаацәыригон агазеҭи «Амцабз» ажурнали рҟны даацәырҵқәеит егьит, аха асҵәҟьа дыҟоуп, асҵәҟьа ирацәаны аусқәа имоуп ҳәа аӡәгьы иҳаздыруамызт, ииашаны. Аԥсадгьыл, Аԥсынра ашәарҭа дунеи анҭагыла, ахьчара азыҳәан, аиқәырхара азыҳәан, даара ари ақыҭа аџьабаа ӷәӷәоуп. Уи Аԥсны ахы аҵыхәан иахьынӡанаӡааӡо иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха Лев Борис-иԥа ицәаҳәақәа даҽазныкгьы агәра унаргаратәы иҟоуп. Аҭаҳцәа рышҟа схы нарханы убас исҳәоит, шәаб ихьӡ камшәаӡеит, избан акәзар, иахьымҩаԥысуа ахҭыс иунарбаратәы иҟоуп, аԥсуа жәлар ражәа иалоуп, ауаҩԥсы ихьӡи ижәлеи ааидкыланы дыԥсит ҳәа иԥхьаӡоуп, иара иӡбахә аналамацәажәо. Иара аԥшьбатәи акласс нахыс напхгаҩыс дҳарҭеит. Усҟантәи аамҭазы ажәеинраалақәагьы зыҩуагьы ҳәа ажәеинраала ҩышьагьы шыҟоугьы ҳаздырӡомызт, аха убри убас акружок еиҿкааны иман, изхәаша зкалагамкәа, абри ҳшыхәыҷқәаз изхәаша абас далаго далагеит. Нас ҳазҳауа ҳаналага, убри акружок убасҟак аҳраҭара шьҭихит. Гарик Дбар Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара иҵон усҟан. Абри актәи акурс аҿы ҳара жәбатәи ҳаннеи, убри иареи еицәажәан, ҳжәлар Платон-иԥа истудентцәа иманы дааны абри ҳакружок далатәаразы ҳәа. Иҭабуп даараӡа абас еиԥш ауаҩы ду ихьӡ ижәла камшәаратәы, абри еиқәхаратәы, ақыҭоума, араионума, Аԥсынроума, ирдырратәы иҟазҵаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа зҟалазақәаз зегьы иҭабуп, аамҭа ԥшааны иааиз иҭабуп шәызегьы. Аиԥылараҟны иқәгылоз ирҳәон Мгәыӡырхәа ақыҭа иалиааз рыхьӡ акамыршәразы Леуа Леиба иџьабаа атәы. Урҭ зегьы ҷыдала иазгәарҭон еснагь дырӷьажәҩаны дышивагылаз иԥшәма ԥҳәыс Нона Бебиа. Иазгәаҭатәуп убри аҽны Леуа Леиба ихьӡ шахьӡаз ақыҭа школ абиблиотека. Абрахь иааит аиԥылара иалахәыз зегьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иатәу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа рзыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр аҿы имҩаԥысит Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рырҵаҩцәа злахәыз аԥышәа аизырҳаратә усмҩаԥгатә. Уажәазы ҷыдала уи иазкын абиологиеи ахимиеи рырҵаҩцәа рзыҟаҵара. Аԥышәа еизырҳаратә курсқәа ирхысыз рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа. 30-ҩык инарзынаԥшуа ахимиеи абиологиеи рырҵаҩцәа мчыбжьык иалагӡан аквалификациа аизырҳареи акадрқәа рызыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр аҿы рԥышәа аизырҳаразы алекциақәа ирылахәын. Абиологиеи ахимиеи рмаҭәарқәа рыла еиуеиԥшым алекциақәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алекторцәа, имҩаԥыргон апрактикатә сааҭқәа, еиуеиԥшым аԥышәарақәа. Арҵаҩцәа зегьы азыҟаҵара бзиа аадырԥшит, ироуаз адыррақәа аԥхьаҟа рхы иадырхәап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, рҳәон ауниверситет алекторцәа. Абыржәы имҩаԥгаз акурс ааны дара рҵаҩцәа ишырҳәаз ала, даара иргәаԥхеит ҳара ишрызнаҳгаз убарҭ атемақәа. Химиа рысҭоит, атемақәа электролиз ҳәоуп, ицәгьоуп атема, иара атема аԥхьа еилкааны ирыҭан, нас азадачақәа ҳасабын, даара иргәаԥхеит, саргьы исгәаԥхеит, русушьа, саргьы сусушьа, даара ҳаибагәаԥханы аус ҳуеит. Амилаҭтә университет аҿы ҳарҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара традициак иаҩызахеит. Иахьа храионк роуп еиднакыло, аха егьырҭ араионқәа рырҵаҩцәагьы рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа ирхыжьхоит, иҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵара аус азы апроректор Роман Дбар иқәгылараҿы. Иҳәеит абиологиеи ахимиеи зҽазызкуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есааира ишмаҷхо, аибадара ҳабжьазароуп арҭ ахырхарҭақәа зҽазырскырц зҭаху ралкааразы. Шәара арҵаҩцәа уи аҿы шәнапы иану маҷым, иҳәеит Роман Дбар. Анаҩс акурсқәа ишрылгаз зыршаҳаҭуа асертификатқәа арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан. Дара ирҳәон аԥышәара аизырҳареи рколлегацәа рабадырреи акыр шаҵанакуа. Аиҿкааҩцәа ари аус ҭакԥхықәрала иазнеит, ҳзанааҭ аганқәа зегьы ҳазааҭгылеит, рҳәон дара. Даара аинтерес аман апрактикатә аганахьала иаҳзыҟарҵаз. Сгәы иаанагоит, ашкол аҿы ҳхы иаҳархәап ҳәа, ахәыҷқәа еидҳарбап ҳәа, ахәыҷқәагьы ргәы иаахәап. Уи даара ҳашколқәа рҿы имаҷуп уи аҩыза аопытқәа ҳарбара, уи азыҳәан ҳара иаҳбаз ара, ауниверситет аҿы ҳацхрааит, аопытгьы ҳнаҭеит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы арҩызцәа акурсқәа еиҭа имҩаԥыргалап ҳәа, ҳаиқәшәалап ҳәа. Есышықәса иҿыцу аметодика ҟалоит, иҵегьы иҿыцу атехнологиа ҳара ҳусураҿы иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахәыҷқәа рызнагаразы абиологиа амаҭәар. Егьырҭ амаҭәарқәа раҵкыс иаҳа ирызнеиуашәа сгәы иабоит. Сара иахьрысҭо азын акәу сыздырам, аха иаҳа игәныркылоит, иаҳа бзиа ирбоит, избанзар, абиологиа агәабзиара ахьчарагьы иадҳәалоуп. Есышықәса ҳаиқәшәоит, ҳаибадыруеит, насгьы ҳанеиқәшәалак, атемас иҳамоу ҳахәыҷқәа роуп, ҳара ҳмаҭәар бзиа иаҳбоит азын, аԥышәа еимаҳдоит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аквалификациа аизырҳареи акадрқәа рызыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр аҿы азыҟаҵара иахысраны иҟоуп егьырҭ араионқәа рҟынтә амаҭәарқәа абиологиеи ахимиеи рырҵаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Агазеҭ «Аԥсны» изаамҭанытәу аҭыжьымҭа ианылеит хырхарҭала еиуеиԥшым анҵамҭақәа. Урҭ ируакуп «Зыхьӡ еицамкуа Сариа», Нестор Лакоба иарӷьажәҩа иԥшәма Сариа Лакоба лныс мҩа азырԥшуа. Анаҩс иааиуа аныҳәамшқәа раламҭалаз ақьырсианра аларҵәаҩ Симон Кантәи изку анҵамҭа. Агазеҭ «Аԥсны» 39-тәи 40-тәи аномер иара убас ианылеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысыз хра злоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы еиҭазҳәо ажәабжьқәа. астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы имҩаԥысыз Аԥсны адемографиа ашьҭыхра иазкыз аилатәара уҳәа убас егьырҭгьы. Агазеҭ «Аԥсны» акьыԥхь абоит 1919 шықәса раахыс. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш бзиахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 50% рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 18 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит аамҭа-аамҭала, аха ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 20, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагь маншәалоуп. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит аамҭа-аамҭала, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 15 градус ыҟоуп. Аҳауа цәаакыра ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.